Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ароуп есыҽны рыхьҽазыҟарҵо авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» алахәылацәа. Иҳамоуп алшара урҭ аус шыруа абара. Аҟәатәи акультураҵара «Алашара» аҵараиурҭа аҟноуп иахьеиҿаҳкааз. Убрантәи нас арахь иаҳгеит, избанзар Бебиа Едуард, нас Алексеи Хәыта-иԥа, усҟантәи аминистр культурас иҟаз, убарҭ, нас, ҳахьықәгылозаалак аԥхьахәқәа ҳгон азын, абарҭ рҳәеит, афилармониа иаӡзар, нас иаҳа иҵегьы, нас, алшарақәа ҟалоит, убрахь иадаҳҵап рҳәан, нас ҳадырҵт абрахь. Убри аахижьҭеи 40 шықәса ҵуеит, аханатә аахыс иалақәоу ара ҩыџьа ыҟоуп, нас, Нона Ферыз-ԥҳаи Ламара Чамагәуаԥҳаи, нас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, Ламара Чамагәуаԥҳа Леон иорден занеишьоу аибашьраан, нас ҳара аибашьраангьы ҳахәҭа алаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, ансамбль «Аиааира» аҟны убраҟа нас иалан Сира Ҩӡԥҳа, нас Ламара деибашьуан, Лиана Кәаӡԥҳа, Марина Лазԥҳа уҳәа, нас аӡӷабцәа алан. Аибашьра еилгаанӡагьы, нас убраҟа ҳарҭгьы, нас, ашәа ҳҳәон, апозициақәа рҟны ҳцаны, ҳажәлар, нас, дасу илшоз ахьыҟаиҵоз, ҳаргьы иҳалшоз ҟаҳҵон. Убри аамышьҭахь, нас, ансамбль ара даара имаҷыҩхеит, нас, ақырҭқәа алан, аурысқәа алан ирацәаҩны иалаз. Нас ицеит, Аԥсны иалҵны ицақәаз рацәаҩхеит азын, хәҩык-фҩык роуп иаанхаз. Даара, нас, агәкаҳарақәа ыҟан егьин, аха убра Оҭар Хәынцариеи Уасил Царгәыши рыбзоуроуп, бгәы камыжькәа, иҳәеит, аӡӷабцәа, иҳәеит, адгалала, нас иҭашәынтәалоит, бымшәан, рҳәан, нас иара Оҭар Хәынцариа ахы инаркны аҵыхәанӡа апрограммагьы убра исзыҟаиҵеит. Даара ирацәоуп ҳара ҳапрограмма иалоу абыржәгьы. Иаҳҳәозар, Аҷандараҟа даагеит, нас Қьаӷьариа, нас исгәалашәеит ажәлар рашәақәа аус рыдулан иҟаиҵақәаз, ирацәаӡоуп даараӡа иашәақәа, нас ишԥазури, дысгәаԥхоит, нас уи ҳажәлар бзиа ирбо ашәақәа ҳпрограмма иалаҳхӡом, ианакәызаалакгьы уа иалоуп. Иара убас ацхыраара Кәасҭа Ченгелиа иашәақәа ыҟоуп, Оҭар Ферзба иашәақәа ыҟоуп, ирацәоуп ҳпрограмма иалоу. Аха уажәы, нас, еиҳарак сара, еиҳарак исҭаху абри ҳапрограмма аԥсуа жәлар рашәақәа ирацәаӡаны иҟазар сҭахуп. Сара раԥхьаӡа абри ашәаҳәареи амузыка рҳәага агәаԥхара сдыркит сҭаацәа. Раԥхьаӡа аҩны саб иакәын ихәмаруаз аԥхьарцаҿы, абри аныҳәа, иаҳараӡак абри ажьырныҳәа анҳамаз, ҳҭаацәа зегьы изон, сабду иашьцәа ихылҵыз, ҳара ҳҭаацәара зегьы изаны астол аҿы иадтәаланы ашәа рҳәон. Абри аныҳәа са сзын зегьы иреиӷьны иԥхьаӡан аҩны, абри шықәс дуӡӡак сыбзыԥшын, абарҭ еизаны абас ашәа рҳәо, икәашо избандаз ҳәа. 10-тәи акласс саналга аамышьҭахь аучилишьче акультуры сҭалоит. Убасҟаноуп раԥхьаӡа аинструментқәа снапы ианакыз, инызбаз, сыла ианаба, ианаҳа слымҳа лабҿабала. Егьыс исаҳауаз аҩны аԥхьарца абжьы акәын, ахы ма, аҩы ма, ҟьаԥ-ҟьаԥ, арҭ абжьқәа уи апластинкала акәын ишсаҳауаз, саб иман. Аучилишьче акультуры саналга аамышьҭахь Краснодартәи университет культуры салгоит, сҭалоит 2300 рзыҳәан. Нас уи аԥхьа аучилишьче сынҭаз, Роза Расим-иԥҳа Чамагәуԥҳа абрахь салгоит ансамбль ахь. Ара ҩышықәса аус зуеит, аконцертқәа срылахәын, аучилишьче акультуреи аҿы аусура салагоит рҵаҩыс, амузыка рҳәагақәа рысҭоит, аԥсуа музыка рҳәагақәа, нас аккордеон. Сара ансамбль аҿы аҩымааҿ сыхәмаруан. Нас ари вообще иара Оҭар Хәынцариа иоуп иалазгылаз абри ансамбль ахь, иаҳа даҽакала ансамбль абжьы гоит, иаҳа ибеианы абжьы гоит ҳәа азиӡбан, Роза Расим-иԥҳа дақәшаҳаҭханы иалалҵоит. Уи сара ауниверситет Краснодар салган санаамышьҭахь иалаҳҵеит абри, нас изырҳәоз ансамбль аҿы аӡӷабцәа аӡәгьы аӡамызт азыҳәан. Раԥхьаӡа ахәыҷқәа бзиа ирбо ҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, абжьы дырҳатәуп, иара амузыка ишахылҵо, зегь иԥшӡоу амузыка дырҳаны, ирҳәаны ишыхәмаруа, убри дара нас аинтерес ркуеит, иргәаԥхоит абжьы ихылҵо, амни саргьы сыхәмарындаз. Саргьы усоуп, ашкол санҭаз, саҳәшьа ду иҿкааны илыман ашкол аҿы, аклуб аҿы ансамбль. Аха ааигәара снарышьӡомызт, сыхәыҷымзар ҳәашьа сыздырӡомызт, аха анахь џьа индыргылак снеины самхон абжьы, амни ихылҵоз абжьы сгәаԥхон. Нас убасоуп уажәы сара раԥхьа исызҿиааз, фышықәса рхыҵуеит ахәыҷқәа, абас ршьапқәа калкало акы аскамаҿ иқәтәоуп. Убри раԥхьа ансамбльгьы ааҳҵеит аучилишьче аҿы, ахәыҷтәы ансамбль «Агәыӷра» ахьӡуп. Убарҭ ансамбль иалахәыз ахәыҷқәа рҟынтәи уажәы ансамбль аӡә далоуп, «Гәында» ансамбль ахь дааргеит, Софа Кисекова. Иахьа Нальчик ауниверситет аҿы дтәоуп. Абри аԥхьа ианеиҿаҳкаауаз иҟаз саарыкәыхшоуп, урҭ ныҟамкәаны арҭ ҟалашьа рымаӡамызт. Нас аҿар адгалара салагеит, абра са снапы иҵасмыжьыц хәыҷык дыҟоуп ҳәагьы сыҟаӡам. Акультураҵара «Алашара» аҵараиурҭа аҟынтәи, амузыкатә ҵараиурҭа аҟынтәи аҿарацәа адызгалон. Нас урҭ дара бзиа идурбароуп. Ани аби ахәыҷы данырааӡо абзиабара илармааӡои, убас еиԥш ала саргьы исылшоз ахәыҷы, каамеҭк сылшоит сҳәом, аха нас зегьы ара бзиа изымбо аӡәгьы дзааиӡом. Бзиа ирбоит зегьы, исылшо ахәыҷы ала, анык леиԥш, ааӡаҩык иеиԥш, рҵаҩык иаҳасаб ала, абас, нас аӡә џьара игәалаҟара аҽеимзаргьы абри ибыхьи ҳәа нас хазы слазҵаауеит. Избанзар, ус иҟоумҵар, ансамбль узеидкылаӡом. Уи зны-зынлагьы слеишәа цәгьоуп, хәыҷык срацәҳалоит, егьиуҭ, аха уи нас иахьаҭаху, ианаҭаху. ансамбль салоуижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Саара убыс иҟалеит абри ансамбль ашҟа, аҵаралашара аҵараиурҭа аучилишье санҭала ашьҭахь, убраҟа Роза Расим-иԥҳа аус луан, сгәалҭеит. Сара уанӡагьы саныхәыҷыз уа салан, Тҟәарчал ансамбль, ахәыҷтәы ансамбль. Санааизгьы Ачамгәыр ахәмаршьа здыруан, аха анотақәа сыздырӡомызт, амала. Сгәалҭеит, сазыҟалҵон, хышықәса уа аҵара нысҵозгьы, лҿы акабинет ашҟа схаланы апрограмма слырҵон, саналга ашьҭахьгьы аԥхьара сылҭеит. Убри инаркны абра аус зуеит. Иара бзиа ибаны аус узҿу уаналаго, са сзыҳәан сгәы иаанагоит, исцәыцәгьаӡамызт, избанзар иара бзиа збон, исыцааиуан, игәныскылон ирласны. Апрограмма сара хәымз рыла апрограмма ҵаны сыҟан са санааиуазгьы ара. Аучилишье аҵаралашаратә ҳанҭалагьы уагьы еиуеиԥшым аинструментқәа рыхқәа ҳарҳәон, аха сара саныхәыҷыз ачамгәыр акәын исырҳәоз азыҳәан, иара исыцааиуан ибзианы, еиҳа иалысхит, еиҳа исзааигәан иара. Баныхәыҷыз ибзырҵада, раԥхьатәи ачамгәыр бызҭада? Сара сытҟәарчалтәиуп. Убра Тҟәарчал ашкол аҟны Ольга Кархалаа-ԥҳа ус луан, днеин абас ахәыҷқәа дрылаланы, уа ахәыҷқәа идылкылон, убра саргьы сақәшәеит убри агәыԥ аҿы. Убысҟан 13 шықәса акәын исхыҵуаз. Убри лыбзоурала ислырбазоуп агьама. Сара хымаа сырҳәоижьҭеи хышықәсоуп. Ансамбль Гәында салоуижьҭеигьы хышықәсоуп. Ишеилышәкааз еиԥш, ансамбль Гәында ахымаа зырҳәоз дырҭахын азыҳәаны, иабмырҳәозаргьы иабырҳәароуп ҳәа саҳәаны исыдырҵан. Саргьы нас аинструментқәа зегьы бзиа збоит, исылшозар иасырҳәоит сҳәан, исылшароуп ҳәагьы убыс сгәы иҭаскын, иагьсылшеит, иасырҳәоит. Егьыс, сара раԥхьаӡа искыз аинструмент ачамгәыроуп. Усҟан схәыҷын, Очамчыроуп сахьааӡаз, иара Очамчыра ақалақь акызаҵәык сгәанала культурный центр ҳәа ззырҳәо, акультуратә центрс иҟаз аҟазаратә школоуп. Убри аҟазаратә школ ахь сан слышьҭит, уаҵәҟьа акәашарагьы аҟан, ахоргьы аҟан, фортепиано, сольфеджио, насгьы абри еиҿкааны иҟан абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ансамбльшәа еиҿкааны иҟан, аԥхьарца ахьӡуп, иара уажәыгьы иҟоуп уаҵәҟьа ахәыҷтәы ансамбль. Убрахь сыргеит, нас сазыҟарҵо иалагеит, ачамгәыр сдыркит, иара абжьгьы ихаан исмаҳацызт, изакәызгьы сыздырамызт. Абри бкуеит, абри абас иҟабҵоит, абас еибырҳәоит ҳәа иаразнак сырҵара иалагеит. Нас раԥхьа аҟазаратә школ ҳанҭалоз иҳалшоз гәарымҭози, ашәаҳәароума, иахьынӡаҳалшоз ашәаҳәара гәарҭон, абжьы зеиԥшраз, ишҳаҳауаз амузыка гәарҭон. Убри ибылшоит ҳәа дара сырҵаҩцәа ирыӡбан, срышьҭит, ачамгәыр сдыркит, 7 шықәса ракәын усҟан исхыҵуаз. Ахымаа ажәаҳәарада бзиа избеит. Иара санхәыҷыз, ахәыҷтәы ансамбль саналазгьы, ачамгәыр бзиа шызбозгьы, абри ахымаа сшәырҵа, исшәырҵа ҳәа искуан. Нас акы-ҩба сырбаны, абри ахымаа ахьсы ианагар ҳәа ишәаны усҟак исдырҵаӡомызт. Бара уи ахьы биасыр, ачамгәыр азырҳәо дҟалаӡом ҳәа усҟангьы усҟак исдыркӡомызт. Иахьа бзиа избоит даараӡа ахымаа, насгьы абри апартиақәа иаҳа ианыцәгьоу, убысҟан иаҳагьы бзиа избоит, иаҳа схы аус адысулартә сыҟоуп. Иара абри аус ахьаҳуа ауадагьы убасҟак бзиа избоит. Нас ҽаџьарагьы аус зуеит аҟынтәи, ҽаџьара аус уны санаалак аҩныҟа сымцаӡакәа арахь сааиуеит. Иара инструмент сымкызаргьы абри ауадаҿы сыҩнатәоуп, аинструментқәа срыхәаԥшуеит, насгьы Уи маӡоуп, аха исҳәоит, шьҭа ирдыраат зегьы, егьырҭ ринструментқәагьы кны, ишсылшаз иасырҳәоит хәылбыҽхала санааилак, сан аҭел данысзаслак, Бабоу ҳәа данҵаалак, усгьы ибымдыруеи сҳәоит. Аиеи, сызҵаагәышьои, лҳәоит, избанзар еснагь илдыруеит, сараҵәҟьа исыҩнхеит шьҭа. Иагьа аҵара ибзиан иаҳҵаргьы, атеориа иагьа ибзиан иаҳҵаргьы, абри аԥышәа змоу, акыр шықәса ашәа зҳәо, иазырҳәо, урҭ раҟара усгьы ҳзыҟаҵаӡом. Избанзар, сара убри аҟнытә сара сасык раҵанакуеит абарҭ ҳаиҳабацәа иаҳдырбо, иаҳҳәап, ахымаатәы иаагозар, ахымаа зырҳәо даҽаӡәгьы дыҟоуп, уи 20 шықәса илырҳәоит. Ҳәарада, сара ииашаӡамкәа џьарак акы анысклак уи илаҳауеит. Лареи сареи ҳаицәажәахьеит, акыр ббозар, агхак ббозар, иаразнак исаҳәала ҳәа. Сара агха ахаангьы исыцәшәаӡом, агха зыҟарҵо идыриашарц азыҳәан акәхап. Хатуна Хабурзаниа убри иазырҳәо ахымаа еснагь иаҳа ишыԥшӡахо, бнацәкьарақәа абас иҟабҵар иаҳа иԥшӡахоит ҳәа, еснагь дсыцхраауеит, исалҳәоит, сара сзы уи акраҵанакуеит. Нас ашәаҳәара аганахь зегьы еицырдыруа Ферыз ԥҳацәа, Нонеи Нетеи, сара урҭ даара бзиа избоит, рԥышәагьы иахьынӡасылшо, рҳәашьа, дара ишырҳәо сазыӡырҩуеит. Урҭ раҟара усгьы исызҳәаӡом, иагьа сырзыӡырҩыргьы, аха уи наҟ-наҟ, хәыҷы-хәыҷла иҳауа, саргьы ԥышәак соуазар акәхап, дара рҟынӡа макьана ихароуп, аха егьыс еизакны ҳаизыҟазаашьа атәы сҳәозар, зегь даараӡа ибзиоуп. Нас, ҳәарада, досу ихатә ҟазшьа имоуп, зны, нас, игәалаҟазар бзиамзар, акы игәамԥхар ауеит, аха сара зегьы бзиан сырзыҟоуп, даараӡа зегь бзиа избоит, избанзар саргьы бзианы срыдыркылеит цәгьала. Сара аучилишье сҭалеит, усҟан культпросвет, аҵара-алашаратә ҵараиурҭа ҳәа иахьӡи, 2001 шықәса азыҳәаны, актәи акурс анысыркы, Роза Расим-иԥҳа абрахь салгеит, нас, сгәалҭон егьи. 2001 шықәса аахижьҭеи, абра нас уже ушьҭа 15 шықәса ҵуеит салоуижьҭеи. Абри аинструмент аҿы слыртәеит абжьгәаҩа зхылҵуа аԥхьарца. Иаргьы бзиа ибаны искуп, иаҳа снапы иацааиуеит. Аинструментқәа иарадагьы изыхәмарӡом. Абри афундамент, аурыс иҳәашьа фундамент оркестра ҳәа рымҳәои, аҩны фундамент узыргылаӡом, убри еиԥшуп, абригьы абжьы нымга, егьырҭ еидырҳәо, усҟаара агьама иуӡом. Шәеизыҟазаашьақәа шыҟоу шәнапхгаҩы? Аусураҿы еиҳабык ҳасабла, аус анаҳамуа, абри ан лыхьӡ, ангьы шыҟаз еиԥш, 12, 13 хшара нас ахәыҷқәа рымоузи, убыс зегьы аӡәык еиԥш убыс ҳалгәыдыҳәҳәаланы, аӡәык ҳахьыр ҳацәшәоит, аӡәы, ҽнак аӡәы ҳанымаалакгьы убри дызхымааз лгәы иҵхоит, егьи зегьы, нас, абас ҭаҳцәак еиԥш ҳаҟоуп. Аӡәы ипроблема зегьы ҳзыҳәаны проблема кны, абас цәгьала ҳаизааигәан, ҭаҳцәак реиԥш, абри аҭаацәара ду, аԥсуа анкьа ҭаацәара дуқәа шыҟаз еиԥш, убыс ҭаацәара дук еиԥш ҳаҟоуп. Хьымӡӷуп жәлар рҭыԥҳа, дарбан Абшьҭра ду ибгәаԥхаз, нан, ибаҳҳәахьоу уаазырха. Иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа ртәын ансамбль «Гәында» алахәылацәа ҿарацәа. Сара абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.